Ningkan khrehini au supia Assam cricket team along selection angdeng'an kachepalong tun. Nijang kar benglong ke parlo kopili constituency arlo kheroni nihang tok biarong amekar mongol ingleng asupi serlin ingleng pi ningkan khrehini au supi Assam cricket team along selection kachepalong tun. Jakhong achiklo ni phai kre pho arni kheroni daily market along KS inglong pho kheroni sabran satum humri dampet serlin ingleng pi aphan poho epak pen karchupot. Serlin ingleng pi alang liar talake khrehini vetla kacharli ingdeng kre troxy kheroni Don Bosco Higher Secondary School la pen ap pomen mongol ingleng ape amen ka ft sopi lason si serlin ingleng pi first course la ke omor la pen second coach ke kon das pusi nang pachini tun la pen hojai district along si cricket pathudun pen Guwahati along an pusitame final match along an ledun pen si under 15 along pusitame selection pondo la pen alang li bangso final match ke pathu ahut pusitame wicket throck an ken pon theka jok nong e pusitame chepalong dun la pen prap jin pen uthot under 15 Assam cricket team along trial kipidam thuji aphan chi sik chedang bom apor ahut karbilo charle asaw mate ke ase atum humri damsi karcho asai dengponlo Bangsalong karbenglong arat o ekimi atumaphan than pachini pon lake kapathu aning ke hang atum pusitame un an ke kabor inangji pusi kachuning report Inutar ta kijum hek ausupi karbenglong na penijang karbenglong aphan nong me ke wan pithe kajok karbilo charli asong mate ke ase asong atum penta archu ponsi aning pathe dunlo la pen aprang ke mesen pen Assam cricket team along selection pen pathulong ve koposi ahir jume pitikanglo Chorolo nang itumhan soba phantan nang itum dipan lanang ko bari lon to bar na paklang lon nasi chorolo ang da phanta la sar ko somo sar ban choro ilo nasi la alang li bang dipan to bar na paklang lon bang lo nasi first ko so la bang second ke kon there das na ho jai coach last nikan toni के सेलिंग लैंपी नीली कपोरी क्लास 7 स्कूल में के Don Bosco Higher Secondary School kheroni My father name is Mongol Singh Leng and my mother name is Kate Tisupi Penon nang likes dop ko kedo dim konadla kheroni weekly market nang angdeng kachepalong la inila cricket kapor ka khela dum besila anang gen kelong dum non state Assam long facility na ko non la trial cheng bom trial jong se trial only undo no te Assam long undo ne la bangso ko kapathu ko mentu lo kapathu ko ni 16 pen lo betu 16 pen 29 an la bala nili fast one let's pen nili fast cricket nili bowling pen la bowling 6 wicket ke long basi ke long ek lan se la ayang la nizir pi ko to mata lan se babor inang masan pasar linang nali su pi phan KS e pen angkar che ke bang la sila po so pudak aning karong do nali hin pen KCC KS la pen le press reclaim herang ke sort of hani de hin pen cardon ninga klong pen churolo asi nili dalo pini nili supi kabori joine KS sort of tane asap su aning na pat hidun pen poho kar chu abang ke nili ning sampiko anso se nili ane nili supi phande de anut kapre kum handa me khela hin lotang te practice long le bang putami nili bola ke joy ipum lu dun de ti asi pa khelan na hala tumta anso se pa thek na si mari apen anso se thek thuna la tum gas kar biang long lo kar biang long sumar tum anso se improve na na academy dikreng long dolo sitami ligar bi sumar tum bang tini pan interest abe mane bang khai tum si bihari nepali la tum bang interest tu khela hin bang ke la sikar bi sumar tum ta anso se na chitu dun bori dun pen mane scope cricket ta scope thi u bange talo isi education of part lom ti sport ta asinili hin pen lalo penon nang li don ka select pon la nili supi hujai this sequence enter la 15 under 15 tum pathudun hujai district pen pathudun ada pensi Moregaon pathu det pen Moregaon pen atum qualify lo Gwalpara pen si lapan final out 6 wicket ended
support pensi alak selector tumbang ani kang sam pensi select pon ma pusi nili mata state long non bangke or la under 15 tum la state level se trial dui la dagong select lu putang di state level long pathu dum long non ma ke thigi ding tum na cherap dun pu ba belang nili kaboi udan bangke nili methang si boi bomlang non iplang ko ani kini usubang la ba chol Nalimen kesan lo nek. nili men mong sing le nili dak kerun Idak herantia korte tung sampai pini labang so mau sing ingleng alang lihem anang palidun he pola pen iltum kar bilo charlie song pen itum da kheruni head branch ahin pen alang li mau sing ingleng asupi nang lem samang kas serli ingleng pi alang li sitame labang so cricket kapatudun pen isi kangtu yang deng kachepali dunji mate non alang litum ban isi inter district khela bank ke pathu etlo amasi non state level ka select long jia ka pathu dun long jia panon trial ipidami ban se alang litum guwahati ke bar jia phansi guwahati kar birong guwahati rong so pelong ke bar jia phansi alang litum chisik ponlo se alang litum phan nilitum karbilo charlia song pen ki pudun gang tungu mangke anso se akang tu yang deng state level lapen ako state level pen national level lapen international level ke pali dunjia pansin itum ahin bestame hirjume hang pidun lo lapen nilitum dak karbilo charlia song pen bangke komentuni aki sungduk bestame nilitum karbilo charlia song benke un ana bangke cerap dunji pusin nilitum alang litum handing pat hedun lapen labang so serli ingleng pi alang listame ari ajir po lapen ajir pi tum do ana panstame labang so a message ke pali pen mate non labang so message pali pen alang li tum theglong lo pulo tangte alang li son bor idu nang ipusin li tum than pachini tum lapen ilitum akarbi tum ke comment amopen ta sarbura hin benda pulos tame itum akarbi tum ke pathu ahin bang ni hau identity dasi non ilitum ka pathu ali bang ke ilitum je theglong lo je non itum jasamet peta bang ke ilitum scope cricket ka pathulong bang ke duk pigla football ka pathulong theglong lo pustame non ilitum ningarong nangji ilitum cricket ka pathulong pen ke ilitum bongso alang li ilitum west kar biang long no east kar biang long non sitame alang li first time lo busini li ke thegdun long lang li hin pen bangke lanar ni bensame pana ningkan mesame nilidum thegonong le pinang la se alang li phanstame me et messenger la pen ansu se kangtu yang deng ke pali dunji phansin tum ahin mesame hirjume hang pidun Nijang Karbianglong Phelang Pipen Khonsi Imtimung Report Northeast Karbilai